Chinthong BJP Mandal pen ingdeng 42 Foundation Day katalondun. Lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo Rongjaphong BJP Mandal Committee pen ingdeng 42 Bharatiya Janata Party amahang kethek katalondun. Chinthong BJP Mandal President Joysing Bongrung lapen Rasing Ingti Mandal Secretary atum pen party alama ingthurpondun. Local MAC mate EM Pradip Rongpi lapen CEM Hanse atum chetongdunsi mesen pen jaini kichinponlo. Labangso aphi ethe theni pen EM Pradip Rongpi lapen CEM Hanse pen lamthe jumesen thanponlo. Lapen det Prime Minister Narendra Modi pen adap porphai kep pen Mann Ki Baat arjulo. Lapusonsi BJP Chinthong Mandal President pen lamthe kejaipon ke lapu helo. Madu le party aticket hangdun seta chesorsar nangne lapen lahai ke party kethakdun ason nangmandet. Lasi madu le vang seta kachesorsar abang kalidet nangji pusi mei along klardak pen ningjepon. News Desk Report, Voice of the Hills. Kadokave aphan seta pachinilo, lasi nelitum dak mondol lapen mohila, la parents body, lapen EM, la-an atum abangke dak head office alongsi ilitum dolo. Lasi ilitum labangso sorkar nangkachari pen kopima rong rup along sitame la ilitum party aphan BJP amahang kethek labangso amei kacharipon abang ilitum kachinghon Mondol President Akhai Bongrung asangho, rap langsose BJP asong ba party pangtang nang pu alohi mate ilitum akorte CEM Hanse ta ilitum along nangchetongdun. Lasi alangliphan ta neli akero pilo. Pini lahelo, ilitum kadokave ta chini hul. Athe BJP ke isi thedung aparty. Lasi pini Bharat angkang along tin ta, mohai ilitum a-president pu ason thakthaksi local committee pen chenglo, ha state central committee along ta lasonsi pini ke foundation, BJP foundation day pusi jongpon-iklo. Lasi pini laso BJP amahang kethek akardom abangphutin nangchetongdun an aphan ta neli pajir-iklo, kardom. Alangli ilitum along pini lason amei along nangchetongdun, alangliphan ta kero pilo. Lasi neli lamthe ta pan do, det po kamo EM sahab ta kadokave lamthe than lo ko. Neli lamthe pansi pajut ko lo.